皆様こんにちは。カリフォルニアワイン協会の大木屋でございます。本日は私どものセミナーへお越しいただきまして誠にありがとうございます。カリフォルニアワイン協会では2020年から現在149あります AVA の中から特定の産地にフォーカスいたしましてご紹介してまいりました。本日皆様方にパソロブレスをご紹介できることを大変嬉しく思っております。パソロブレスはワイン産地以外にミシュランレストラン、天然温泉、夜の野外スポット、センソリアなど観光名所として知られておりまして、2004年のフォーブス誌ではナパに続く観光地、そして2020年のニューヨークタイム誌では訪れるべき52カ所の第6位に選ばれている地域でもございます。そんなパソロブレスから10社の生産者が来日いたしました。本日はパソロブレス、思ったよりもクールかもと題しまして、5人の生産者とともにパソを深掘りいたします。このセミナーを務めていただく講師は、パソロブレスワインカントリーアライアンスのコミュニケーションディレクター、クリストファー・タラント氏です。そして通訳は私どものリードエデュケーター、山本香奈が務めます。なお、こちらの都合で大変恐縮ですが、本日ゲストスピーカーとして登壇する生産者5名におきましては、自身の担当時間のみこちらの会場に参ります。セミナー中、彼らの出入りがありますことをあらかじめご了承ください。それではパソロブレスの魅力、ワインとともに味わってみてください。Chris, over to you. Thank you very much, Madoka. こんにちは、皆様。イベントにご参加いただき、ありがとうございます。皆様に会えて嬉しいです。That's all the Japanese you're getting from me today. I would like to take a moment before we begin to introduce the Executive Director of the Paso Robles Wine Country Alliance, Joel Peterson. まずはじまりにですね、エグゼクティブマネージャーの、方を紹介したいと思います。ジョエル・ピーターソンです。Thank you. It's an honor and pleasure to bring the wines of Paso Robles to Tokyo and to be selected as the featured wine region for the California Wine Institute tastings today. 今日ここに来れてですね、パソロブレスのワインを皆様にご紹介できること、本当に嬉しく思っています。Paso Robles is one of the most exciting wine regions in the world, and today you'll explore why through the words of our communications director, Chris Taranto, and 5 vintners who we brought with us. So enjoy today. Thank you so much. 今日はですね、皆様に本当にですね、このワインを通してさまざまな角度からパソロブレスを体験していただきたいと思いまして、このクリスとともにですね、プレゼンさせていただきます。ありがとうございます。Thank you. Thank you, Joel. The wines in front of you, please feel free to taste through them. Don't let them just sit there and wait until the vintner is going to be talking about the wine. They will evolve over time, and so hopefully you'll be able to see that progression as we go through this presentation. 皆様グラスの中にね、もうワイン入っておりますので、飲みながら、テイスティングしながら聞いていただきたいと思います。グラスの中に入ったままずっとね置いておくと、おそらくグラスの中で変わってしまうところもあると思いますので、はい、どうぞ、試飲を始めてください。I'd like to take you around the world now to show you where exactly Paso Robles is. We'll start with some familiar ground here. それではですね、皆様にパソロブレスの場所をお伝えしたいと思います。まず私たちのよく知っているところからスタートです。And we'll go over to North America. 北アメリカの方にズームインしていきます。And we'll zoom into the west coast of North America and California. そして北アメリカの西海岸、そしてカリフォルニアにフォーカスしていきたいと思います。From there into the central coast of California. そしてセントラルコーストに向かっています。Where you'll see that Paso Robles is right there in the center of the central coast of California. で、パソロブレスはそのセントラルコーストのちょうど真ん中に位置しているんです。We'll talk about this a lot today, but there are 2 mountain ranges that frame the Paso Robles wine region.
でこれからいろいろと話すんですけれども、2つの山脈に囲まれたエリア、そこがパソロブレスになっています。And you'll see from the eastern ranges the proximity that we are to the Pacific Ocean. で東から見たらよくわかるんですけれども、太平洋にとても近いです。And as we zoom into Paso and to vineyards, we'll get into the presentation. で先ほどのパソロブレスの畑にズームインしまして、ここからスタートさせていただきます。El Paso de Robles, or Pass of the Oaks, means that, or gets its name because we have so many oak trees in the region. でパソロブレスの語源というか由来なんですけれども、多くの峠というものを意味しておりまして、実際にですね、ここにはたくさんの多くの木が存在しています。However, these are not the type of oak trees that will make barrels. Those are completely different. ただですね、樽用のものではなくて違う、種のものなんですけれども。The region is very large at 243,000 hectares. で地域全体はとても大きくてですね、24万3000ヘクタールもあります。With 17,000 of those under vine. で、1万7000ヘクタールのブドウ畑が存在しています。With 250 wineries in our region, that is winery brands, we are very much still growing. However, if you were to come to Paso Robles, it's not 250 wineries that you can visit, but rather more like 180. で250のワイナリーブランド、あるんですけれども、そしてですね、さらに成長していっているところなんですが、ただですね、250ワイナリーすべて、ワイナリーが存在しているということではなくて、180ほどですね、皆さんがもし観光に来てくださったら180ほどのテイスティングルームがあると思ってくださったらいいと思います。And there are over 65 different varieties grown in Paso Robles, which we'll be talking about also later in this presentation. この後またお話しするんですけれども、品種はだいたい65品種以上、植わっています。Important points are that we do get warm during the day, but we have a large diurnal temperature swing, which allows us to get cool at night. で一つね、大きなポイントがあるんですけれども、それは日格差がとても大きいということです。昼すごく暑くなりまして、そして夜とっても涼しくなる、これがパソロブレスをたらしめている魅力の一つです。There are many different parent soil series that exist, and we are definitely known for this diversity of what we create in Paso. We're not just one thing, but really we're many things. でパソロブレスにはさまざまな土壌も存在しているんですけれども、一つだけの理由でパソロブレスが存在するわけではなくて、さまざまな角度からいろんな要素があってパソロブレスが成り立っているということをこれからお伝えしたいと思います。We'll be getting into those details further into the presentation. でその詳細をこれからお伝えしたいと思います。 For now, just a little bit of history of Paso. では歴史について少しお話ししましょう。So Paso Robles was created as an American viticultural area in 1983. でパソロブレスは1983年に AVA として設立されました。This is about the same time that many other American viticultural areas in California were created, like Napa, Sonoma, and more. で1980年代というとですね、83年というのですのでは、ナパ、ソノマをはじめですね、さまざまな AVA が設立された時代になります。Now, fast forward into 2007, as I mentioned, 243,000 hectares. It's a very large region. And so in 2007, there was an effort to help better define Paso Robles by looking at how we could create some unique districts within the AVA. で2007年にですね、とにかく大きなパソロブレスですから、それぞれ小地区に分けようかという話が出てきました。どれだけ独自性があってですね、それぞれの小地区に分けることによってその特徴をより表したかったんです。At the same time, though, we put forth a conjunctive labeling law which will help preserve the brand of Paso Robles on into the future by always having Paso Robles be in conjunction with the nested AVAs. And those nested AVAs are, of course, listed for you right here. でですね、もちろんパソロブレスの名前、パソロブレスのブランドは大事にしていきたいということで、連結表示法といいまして、その小地区の名前を書いたところには必ずパソロブレスというふうに連結して AVA を表示するということをですね、しっかり取り決めました。でその小地区はここに書いてある11の地区がそちらに書いてございます。
And here are those districts for you. There are 11 districts, as well as an additional one here called York Mountain that's actually not in our AVA, but still part of who we promote. でこのマップなんですけれども、こちらに11の小地区ネステッド AVA が存在するわけですけれども、ここにヨークマウンテン AVA というのがあります。これは、ちょうどですね境界線よりも外にあるすぐ隣なんですけれども、入ってはいないもののパートナーシップとして一緒に活動しているヨークマウンテン AVA もございます。The same map is on your tasting mat in front of you. So we'll be referencing some places along this map as we go through this presentation and as we're introduced to the different wine brands. で、皆様の、マットですね、このテイスティングマットに、地図が記してありますので、これを適宜、見ながら、進めさせていただければと思います。But first, let's watch a short video. では、ビデオをご覧ください。The Paso Robles American Viticultural Area is situated halfway between San Francisco to the north and Los Angeles to the south, along California's central coast. It is framed by two mountain ranges, the Santa Lucia Range on the west and the Chelam Hills and La Panza Range to the east. These ranges help regulate temperatures by staving off the overarching heat from California's Central Valley and regulating the cooling effects from the Pacific Ocean. The topography is varied throughout the region, with different aspect and elevations. Vineyards can be found as high as 2,200 feet in elevation and down to 700 feet above sea level. Paso Robles is a Mediterranean climate, with warm days and cool nights. With a long growing season, beginning in late March and lasting till early November, grapes have plenty of hang time to reach their maximum potential, achieving optimal sugars, acidity, and tannins. In the summer months, as warm air rises, it creates a vacuum effect that draws in cooler air from the Pacific. These breezes find their way through the Santa Lucia Range by way of the Templeton Gap, which is an overall reduction in elevation of the high ridgelines of the range. This gap is parallel between Paso and the Pacific. This is known as the Templeton Gap effect and aids in the dramatic diurnal temperature swings in Paso Robles, where daytime temps can drop upwards of 50 degrees Fahrenheit overnight. By providing the vines and clusters a reprieve from the warm days, the cool nights create conditions necessary for the preservation of acid and the development of skin tannins. Warm days and cool nights are hallmark in Paso Robles climate, which leads to a balance of fruit, tannin, and acid in a delicious wine from the Paso Robles American Viticultural Area. Great. So, as you can see, this relationship, though, that we have with the Pacific Ocean is very important to the climatic conditions that we have in Paso. That's why we note that our western border is really only about 6 miles from the furthest west border, is only 6 miles from the Pacific Ocean. で太平洋との関係性というのがとてもこの気候のこの風土にですねとても重要なポイントになってくるわけなんですけれども、ちょうどですね一番西の境界線から太平洋までの距離というのは6マイル 9.6 キロに位置している本当に太平洋に近いエリアなんですね。And as you move east from those high ridge lines, the hills become lower elevation and a little bit more rolling and not as dramatically high in elevation with cliffs or canyons. And they roll into rolling hills and benches and river valleys. And then as you move your way across the AVA, they once again gain in elevation into the far eastern ranges. で西からですね、西はもう少しですねかなり、標高が高いところもあるんですけれども、だんだん内陸に行けば行くほどですね少し、穏やかな丘陵地帯になっていきまして、そして、河川敷なんかも広がっているような少しフラットなエリアも出てきます。そしてですねまた、東の方にさらに進むとまたですね、山脈が広がるということで標高が高くなっていく、そんな風なエリアになっているんです。But let's start in those western ranges in the Adelaida district where Tablas Creek is located. You can see here some elevation over there in the western ranges. I'd like to introduce Jason Haas. He is the proprietor at Tablas Creek Vineyard. それでは、皆様に、ジェイソンさんを紹介したいんですけれども、ここはですねアデレイダーヒルズといって西の方に位置しているタブラスクリークの、ワイナリーの、ジェネラルマネージャーを務めていらっしゃいます、ジェイソン・ハースさんです。お願いします。
Hello, everyone. Thank you, Chris. Konnichiwa. My name is Jason Haas. I am the second generation proprietor at Tablas Creek in the Adelaida district of Paso Robles. 皆さんこんにちは、ジェイソン・ハースと申しまして、タブラスクリークの2世代目にあたります。We are one of the pioneers of the California Rhone movement. We're co-founded by my family. My father was an American importer of mostly French wine, and the Perrin family of Château de Beaucastel in Châteauneuf-du-Pape. で我々はですね、まずはローヌ系品種のパイオニアというふうに、位置づけているんですけれども、実は私のお父さんがですね、アメリカのインポーターを務めていたわけなんですけれども、ほとんどがフランス産のワインを輸入しておりました。その時に出会ったペランファミリー、シャトー・ド・ボーカステルの家族なんですけれども、その方と一緒に作ったのがこのタブラスクリークなんです。After 2 decades of traveling to California together to sell their French wines, they became convinced that California's Mediterranean climate would be perfect for the Rhone grape varieties that they knew and loved. で20年一緒に仕事をさせていただいたわけなんですけれども、その20年間の間にですね、いかに地中海性気候のあるカリフォルニアが素晴らしいワインの産地として素晴らしいかということをですね、意識し始めまして、ローヌのに近い場所はどこかということを思い始めたわけです。In 1989, we bought 120 acres in the hills west of Paso Robles and imported all of the key grape varieties from the vineyards at Beaucastel. そして1989年に120エーカーの土地を、見つけまして、それがですねパソロブレスの西側なんですけれども、そこの土地を、所有することになりました。そしてですね苗木はすべてシャトー・ド・ボーカッセルから、取り寄せたものとなります。This meant that we were able to get new high-quality clones of grapes like Grenache and Syrah and Roussanne, and also introduce new grapes that had never been used in America before, like Grenache Blanc and Picpoul and Counoise. でですね、やはりとてもこれ独自性があってユニークだと私たちは思っているんですけれども、グルナッシュやシラやルーサンヌ、これらはまだカリフォルニアにあったし、それでも私たちは向こうから取り寄せたわけですけれども、ただアメリカに今まで存在しないものも持ってきたんですね。例えばピクプールとか、それからDid you say Picpoul and what else? Grenache Blanc and Picpoul and Counoise. クノワーズでした。クノワーズとグルナッシュブランですね。はい。But it's not important, the specifics. そんなに重要ではないんですけど。What this allowed us to do, after waiting 3 years for the grapes to come out of quarantine, was to plant our own vineyard from scratch and also supply other vineyards up and down California with these Rhone grape varieties. で私たちはですねこちらに苗木を持ってくるにも3年間きちんとですね熱処理などをするような期間を設けておりまして、それが終わった後に本当に一からですね自分たちが畑を作ったわけなんですね。でそれと同時にカリフォルニア中のですねローヌ系品種の苗木を供給する供給元としても私たちは会社を設立することにしました。So let's taste the first wine. では初めのワインを飲んでみましょう。We call this Esprit de Tablas Blanc. It is the wine that is inspired by the Beaucastel Châteauneuf-du-Pape Blanc, and it is this 2020 vintage is the first wine outside of France to have all 6 of the white Châteauneuf-du-Pape varieties in it. でこのエスプリド・タブラス・ブランの2020年なんですけれども、こちらはですねシャトー・ヌフ・ドゥ・パプで作られている白ぶどう品種すべてが入った6品種入った初めての世界でですね初めての、シャトー・ヌフ・ドゥ・パプ以外で作られた白ワインがこれなんです。The wine is led by Roussanne, which is the richest and latest ripening of all of the white Châteauneuf-du-Pape grapes. でルーサンヌが主体なんですけれども、とてもリッチな豊かな口当たりだと思いますけれども、これはですね一番熟すのが遅いブドウ品種でもあります。And then to balance Roussanne's richness, we blend in 5 higher acid varieties led by Grenache Blanc and Picpoul. でグルナッシュブランとそれからピクプールというのはですね、とても酸が高いブドウ品種で、それがしっかりとバランスを支えてくれています。It's aged like a red in large Foudre 45 hectoliter barrels. でエイジングなんですけれども、とても大きなフードルと呼ばれる容器で熟成させています。
And this 2020 is just at the beginning of what should be a 2-decade-long life. で、2020年のこのヴィンテージですけれども、20年間は熟成に耐えるような白ワインだと私は思っています。Chris, can you go back to the previous slide? One last thing that I think is really important to us at Tablas Creek is our farming. で、私たちにとってですね、タバラスクリークにとって一番とても重要なポイントというのがですね、やはりブドウの畑での栽培です。We have been organic since our inception. Since 1989, we have been biodynamic since 2010, and in 2020 became the first winery in the world to get the new regenerative organic certification. でですね、まず1989年の畑を作り始めた時から、一番初めからですね、オーガニック農法で、栽培をしておりますけれども、2010年からビオディナミを取り入れました。そして2020年には環境再生型農法というのを取り入れて、認証を得ました。In this picture, you can see the 3 key pieces of regenerative organics. The first is soil health. You can see our flock of sheep on the hillside that produces our own fertility from our own weeds. でですね、この写真なんですけれども、その、環境再生型農法と、申しましたけれども、3つの点でですね、この写真から見て取れるんですね。で、1つはですね、たくさんの、羊がちょっと遠くに見えると思うんですけれども、これはですね、羊自身がですね、糞をして堆肥になってくれるということと、草を食べてですね、それを耕してくれているような、そういったもう自然にそのようにできるというところがまず1つのポイントです。The second key pillar of regenerative organics is resource use. And you can see our solar panels. We are 100% solar powered. And one of our dry farmed vineyard blocks. And we use 80% less water per acre than the average in California. で、2つ目なんですけれども、ここにソーラーパネルが見えると思うんですけれども、これ太陽光パネル、自己資源ですね。やっぱり私たちのその、環境再生型というのはですね、自己資源をどれだけ、保つか、それからですね、あとは、水なんですけれども、例えば畑、1エーカーあたり 80% の節水を、遂げているという、そういったこともやっているわけです。Finally, the third piece of regenerative organics is social responsibility. We have an animal welfare certification for the flock of sheep that we have, and we're required to have a farm worker fairness certificate to show that we're paying our workers a living wage. で、3つ目はですね、社会的な責任というところになるんですけれども、例えば、羊が見えてますけれども、動物福祉に対してもですね、私たちはきちんと敬意を払って、それぞれの取り組みをしております。あとはですね、働いている人々に対してもですね、きちんと社会福祉の面から、きちんと生活できる環境を整えるということで、取り組みをずっと行っているわけです。And in our 35 years, we've seen Paso Robles grow from 17 wineries to 250, and it's a community that we are incredibly proud to be a part of. で、35年間、パソロブレスにいるんですけれども、初め私たちが来た時というのはですね、17しかワイナリーがなかったんですけれども、今では250の、ワイナリーに成長しまして、このコミュニティを私たちとても大事に、思っているんです。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you, Jason. Jason's headed back to pour in the other room, but if you do have questions for him, he will be in the other room, and you're welcome to go and see him in the Paso Robles section. And that's going to be the case for a lot of our wineries that are going to be kind of coming and going today in this presentation. 今日はですね、時間の関係上、生産者さんがここにとどまってはいらっしゃらないんですけれども、質問があればですね、ぜひパソロブレスのブースに皆さん立っていますので、何なりと申し付けてくださったら嬉しいと思っています。よろしくお願いします。So next up, we are going to Hope Family Wines. This particular picture and this vineyard is in the Templeton Gap district, which is that yellow district right there on the almost center of your map. Although Austin Hope and Hope Family Wines, they source from just about all of the AVAs. I'd like to introduce Melisa Jalbert, and she is the International Sales Director for Hope Family Wines.
それではですね、次、ホープファミリーワインズをご紹介したいんですけれども、ここのワイナリーというのはですね、テンプルトンギャップディストリクト、皆さんの地図で黄色の場所に位置するところにあるんですね。で、なんですけれども、ホープファミリーのワインはですね、いろいろなこの11の小地区からさまざまなところから供給があるんです。そしてですね、今日来てくださっているのがメリザ・ジェルバートさんです。はい、お願いします。Thank you。Konnichiwa. こんにちは。Thank you for telling my story, Krishna, with the Templeton Gap. So, Hope Family Wine has been established in Paso Robles since 1978 by Chuck Wagner, which was Austin Hope's dad. Austin Hope is first generation winemaker. So he grew up in the vineyard, taking care of the grapes, and then they were selling the grapes to other vintners. So when he was like 21, he told his dad, "Why are we spending so much time in the vineyard, taking care of the grapes and selling them?" So he decided to become a winemaker, so his first generation winemaker. まずホープファミリーなんですけれども、1978年に、チャックが作ったものなんですけれど、設立したものなんですけれども、その息子のオースティンですね、オースティンが、ちっちゃい頃からですね、ずっとお父さんと一緒にブドウの畑を手伝っていたということで、まずはブドウ栽培農家からスタートしているんですね。でもですね、彼が、オースティンが21歳になった時にお父さんに、なんでいつも畑ばっかりやっていて、そしてブドウを売っているのかと、自分がワインを作りたいということで、お父さんが始めたんですけれども、お父さんはグローワーとして始めまして、息子さんはワインメーカーとして1世代目としてスタートをした、そんなワイナリーでございます。I've been working with Austin since 2008. I consider like Hope like family. Very proud of kind of what we're doing, and we have like a 40 acres estate in the Templeton Gap, as he was saying, and our farming is also regenerative, like Jason was explaining in our practices, and then we work with 55 other families and farmers. We have Stacy that takes care of the relationship with the farmers. So for us, it's very important to work with them, and we are sustainable with our practices with the farmers. So it's a big achievement that's very important, and I'll explain more about sustainability. で、私はですね、2008年から働いている、オースティンで働いているんですけれども、本当に家族のように思っていただいているし、自分もそう思っているんですね。そしてテンプルトンギャップに40エーカーの自社畑を持っています。で、ファーミングなんです、栽培なんですけれども、こちらも私たちも再生型環境農法を用いておりましてですね、あとさらにですね、55の家族というかですね、そのファーマーズですね、農家の方としっかりと関係を築いておりまして、そこからの開ブドウもあるんです。そして、奥様のステイシー、彼女がですね、それらの、ブドウ栽培農家さんを、束ねてですね、一緒になってサステナブル農法を推し進め、しっかりとブドウ栽培管理をしています。And I'm sure that most of you guys know about sustainability, or should I touch on it, Chris? Sustainability? Yeah. Let's touch on it. Okay, so for us, it's like about social responsibility, and again, like making sure that like our workers are paid right. It's the water conservation. Pardon my French. Like it's the pest management. It's like the habitat of the wildlife. You know, not blocking the wildlife. It's certifying, like working with our wine growers and making sure that they're given what's is their due. So sustainability, it's a very like a big process, and like in our practices we find that is what touches our values. Eventually, to be regenerative with all of them would be key, but to be sustainable is our first priority. そして社会的責任も先ほどと同じになりますけれども、加えましてですね、それをしっかりと取り組んでいるんですね。例えば節水なんですけれども、こちらとても大事なポイントになりましてですね、その節水と、それからあとはですね、動物を守るというところもそうなんですけれども、やはり野生の動物たくさんいるんですけれども、そういった動物を実験的に使わないとか、そういったものの活動もやっております。で、特にですね、ブドウ栽培にはサステナブルをもちろんフォーカスしているんですけれども、それにプラスして、再生型環境再生型農法をですね、しっかりと取り入れて、その2つの柱として、それにバリューを持っている、価値をつけて、それでワインを作っているということが言えます。
And now with the wine that you're having, so it took Austin 40 years to create this label. So you have the 2021 vintage, so it's the sixth production. So in creating this wine and putting his name on it, the idea was to create the best Cabernet Sauvignon out of Paso Robles, because it's very proud of its region. So also you see Austin Hope, Paso Robles. So with the first vintage, 2015, we got 97 points in Wine Enthusiast. And then, like, following that vintage, we got number 10 Cabernet in the world. Then we got number 7 Cabernet. So it just proves that his practices and his savoir-faire is showcased in the wine. Nothing is left to, it's, we source from 9 of the 11 appellation. Okay, so you have like for like the different terroir and like with like the diversity of our region is showcased in this bottle. で、この今日の皆さんにお届けしているオースティン・ホープ・カベルネ・ソービニョンなんですけれども、ここにたどり着くまでですね40年やっぱりかかったんですよね。で、この名前を自分の名前をですねこのラベルにつけるということはどれだけ自分がですねそのパソロブレスを誇りに思っているか、そしてもう本当にですねベストなカベルネ・ソービニョンをこのワインに託していると、集結させていると言っても過言ではないわけなんです。2015年にこのオースティン・ホープのカベルネ・ソービニョンを初リリースしたんですけれども、もうその当時にすぐに97ポイントワインエンスジアストの雑誌からポイントいただきましたり、世界で10番目に素晴らしいというふうな評価を得たりとか、そして7番目にも輝いたことがあるんです。そのようにですねしっかりとオースティンが築き上げてきたものがここに集結されているというふうに思っていただきたいです。そしてあとはですね11のサブ AVA ですね、その中から9つのさまざまな気候環境違うテロワールが違うものをブレンドして作っているカベルネ・ソービニョンだということを加えさせていただきたいと思います。In conclusion, so we have many other labels that you can come and taste in the other room to kind of like showcase what we do. And then like with this wine, Austin Hope, it really kind of like created a momentum around the world, I would say. And then we were also like the winner of the American Winery of the Year in 2022, part of it with this wine. And it's a big recognition that Austin was very proud. He brought his dad, all of our workers, because we have the same workers for 40 years with us in a tasting room, in the vineyards, and they were all on stage with the tuxedo. So it was a big moment and a very big achievement with Hope Family Wines. でですね、たくさんそれからこれ以外にもたくさんのキュベを私たち作っているので、もしよかったらですねブースに立ち寄ってさまざまなワイン飲んでいただきたいと思っているんですけれども、加えましてですね2022年にアメリカンワイナリー・オブ・ザ・イヤーといってですね、そういったアメリカで最も素晴らしいワイナリーということで選ばれたことを本当に誇りに思っておりまして、オースティンをはじめとしてですねお父さんも一緒にですね表彰式に臨んだわけなんですけれども、さらにですねテイスティングルーム、それから、栽培農家、それから栽培醸造すべてに関わっている人っていうのはですね長年ずっと一緒に働いてくださっている方が多いんですよね。なので、そういったことも含めまして私たちは一緒に働いて一緒にワインを作っている、そのような気持ちでいるわけです。ありがとうございます。ありがとう。Thank you, Melissa. Yes, that was a great honor for Austin Hope to be named the 2022 American Winery of the Year by Wine Enthusiast magazine. As a matter of fact, myself and Joel were there for those honors because it's not every day a small winery or a big winery or any winery from Paso Robles is recognized to that magnitude. So it was a win for Paso as well. で本当にですねこのアメリカンワイナリー・オブ・ザ・イヤーというのをワインエンスージアスト氏が発表したときに本当に嬉しくて、私とジョエルも一緒にですねお祝いしたわけなんですけれども、やっぱりそのパソロブレスにとって小さいワイナリーが多いところ、もう大きいも小さいもなんですけれども、そのワイナリーの中でパソがこんなふうにですねフォーカスされて皆さんから称賛を浴びるようになったっていうのは本当に嬉しくって、もうパソのもう期待の星というかですねそういった意味合いも込めまして本当に嬉しく思っている次第なんです。
So here we have an image of the mountain range over in the western hills of Paso Robles. This is the Santa Lucia Range. And that fog bank that you see there, that is very emblematic of how cool it is on the other side of that mountain range where the Pacific Ocean is. で、山脈がいかに重要かという話なんですけれども、このサンタルシア山脈、この写真に見えますけれども、これというのはですね、東側から西側を今向いているところなんですね。で、このサンタルシア山脈の向こう側、西側には太平洋が広がっているので、この霧がちょうど見えると思うんですけれども、冷たい空気がまさにやってこようとしている、それを捉えた写真なんですけれども。And as we move east, we go into the rolling hills of Paso. And to the eastern ranges way out there, they are in between us and what would be the Central Valley of California, which can be very warm. で、今度東に向きますと、チョラムヒルズとラパンザ山脈と書いてありますけれども、こちらが広がっているんですね。で、この山脈というのはその向こう側、東側にあるセントラルバレーのすごく暑い、エリア、そこをですね、ちょうど遮るようにこの山脈があるんです。And so in this map, what I'm able to show you is how we're able to, with the mountain range, we're able to hold off all of those cooling effects from the Pacific Ocean, but we also get cooling effects from the mountain range to the east through downslope winds. でですね、まずは西側から、ですね、吹く風というのはですね、太平洋の風ということになりますので、とても冷たい空気です。でもそれをちょうど少し遮るようにですね、山脈があるということ。そしてですね、今度は標高の高いところからダウンスロープウィンズと書いてありますけれども、東の方から吹く涼しい風、こちらもやってきます。And then we also get a little bit of air movement coming down the Salinas Valley from the famous Monterey Bay region. そしてですね、北の方からはモントレーからの風ですね、サリナスバレーというのがあるんですけれども、そこからやってくる風というのも影響があるんです。All of these factors combined help create the diurnal temperature swing that you see here. で、これらすべてが合わさって日角差の大きさというのが生まれるわけです。And a basic kind of rule is that it stays a little, it doesn't get as hot and it doesn't get as cool over in the western hills, but as you move east, the temperatures become more dramatic, meaning they can be hotter, but they do cool down even more. で、基本的にはですね、西側というのは、そんなに暑すぎもなく、そんなに寒すぎもないというふうな、感じになっていくんですけれども、だんだんこう東に進んでいきますとですね、今度は、より暑くなるんですけれども、さらに夜の、日角差ですね、そのどんとこう冷涼感が増すというか、その差がとても大きくなるのが、特徴になっています。So I'd like to show one more video about soil now. では土壌についての、画像をどうぞ。The Paso Robles American Viticultural Area is located halfway between San Francisco to the north and Los Angeles to the south, along California's central coast. Situated on the Pacific Plate, Paso Robles rests on an ancient seabed that was uplifted millions of years ago. The San Andreas Fault is the dividing line, with the North American Plate just east. Millions of years of sea creatures' calcium-rich bones and shells have been compressed over time to create the calcareous soils we have here today, some of it limestone. Just like many Old World regions, these high pH soils help define Paso Robles. By limiting the uptake of potassium, calcium helps ensure wine grapes retain a higher amount of natural acidity. There are 30 different parent soil series in Paso Robles, and calcareous components can be found in many combinations. Areas with more dramatic elevation tend to see it as shale or limestone on the surface, where more rolling hills and savanna have it further below the surface in a more granular, decomposed form. Either way, vine roots find moisture in these friable soils, which are excellent in retaining water. Paso's rainfall happens predominantly between later November and early April, essentially dry during the growing season. In a good year, annual rainfall levels can range from as much as 30 to 40 inches in the mountainous areas to 7 to 10 inches further east, making water retention in soils that much more important for vines to seek out their own source of moisture.
Paso's varied topography is a direct result of millions of years of uplift and tectonic movement. This leads to many different aspects available to plant on. Sunny and warm south-facing slopes are great for varieties needing the heat, versus northeast hillsides for grapes that need some afternoon cooling. This combined with elevation, soil types, rainfall, and climate create countless opportunities for growing wine grapes in Paso Robles. It's also why 11 American viticultural areas lie within Paso Robles. By using science as a standard, the 11 AVAs were approved in 2014. A conjunctive labeling law ensures that Paso Robles will always be featured on the label with its respective nested AVA. Paso is a dynamic growing environment, and its soils and topography, along with climate, are paramount in what makes it special and unique, and what gives a glass of Paso Robles wine a true sense of place. And so there's our AVA. Next up, we are going to be hearing from Mr. Joe Spellman. He's a master sommelier with Justin Vineyards and Winery. それでは、ここでジャスティン・ビンヤーズ&ワイナリーから、ジョセフ・スペルマンさんですね、マスターソムリエの方をご紹介したいと思います。Good day. Thank you. We're very pleased today to present our Justification blend from the 2021 vintage. 今日は皆様に2021年のジャスティフィケーションを飲んでいただこうと思っています。And I'll tell you that Justin Baldwin first arrived to Paso Robles in 1981 with the goal of planting the key Bordeaux varieties, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, and Merlot in far western Paso Robles. まずですね、ジャスティン・ビンヤーズ&ワイナリーの歴史なんですけれども、ジャスティン・ボールドウィン氏がですね、1981年にパソロブレスに設立したワイナリーでございます。で、初めはですね、やはり、ボルドーのキー品種ですね、カベルネ・ソービニョンやカベルネ・フラン、メロローを、パソロブレスの西側に植えようということでスタートした会社でございます。This is in the Adelaide district, and we enjoy some of those elevations and soils that make those grapes thrive and become successful in multiple blends. And our primary blend, our best known wine, is called Isosceles, which features a high percentage of Cabernet Sauvignon. The Justification features only the two blending varieties of Cabernet Franc and Merlot. で、私たちはですね、アデレイドディストリクトに位置しているわけなんですけれども、ここはですね、本当に標高の高低差もありますし、それから土壌の違いというのもですね、明確になっております。で、ここは主にですね、カベルネ・ソーミニョンを植わっているわけなんですけれども、特に私たち、今日はここにはないんですけれども、アイソセレスというですね、カベルネ・ソーミニョン主体のワイン、これをまずは作っているんですね。で、このジャスティフィケーションというのはですね、カベルネ・フランとメルローのブレンド、こちらを作っているんです。And our intention with both of these wines is to express intensity of fruit, excellent balance, and drinkability, and be delicious with food. で、これらのワインというのはですね、まず果実の凝縮感、それからバランス、そしてですね、とてもきちんと食事に合うようなスタイル、こちらを意識して作っています。Justification is particularly effective on the table because of the nature of Cabernet Franc, which is leaner and a little more tart, and the expression of Merlot, which is a little bit softer and more fruit-driven. And they come together in a blend with a modest amount of new French oak to give us a well-balanced wine that fits on many points of a menu. で、特にこのジャスティフィケーションはですね、ぜひ食事と一緒に召し上がっていただきたい、そんなワインなんですね。まずですね、カベルネ・フランから来る少ししっかりとしたタイトなタンニン感ですね、それからメルローがもたらすそれのフルーツ感ですね、果実味の豊かさ、そして少しソフトなタンニン、これをですね合わせることによってバランスを保っているということと、あとはシンダル率ですね、シンダルを多く使っているわけなんですけれども、それがしっかりと溶け込んでいる、そのバランスをもってしてですね、さまざまな食事に合わせやすいというふうに思っているわけです。We are very committed to making wine for food, so much so that we've established one of the most successful restaurants in Paso Robles with a 1 Michelin star rating and an inn at the property. So the restaurant at Justin and the inn at Justin are at our original property location, featuring wines from us as well as other places around the world with our cuisine.
で、どれだけワインと食事にですねフォーカスして作っているかというところの例としましてはですね、私たち敷地内にですねレストランを持っているんですけれども、そのレストランがミシュランの一つ星を取っております。そういうことでですね、そのワイナリーの中にあるレストランには私たちのジャスティンのもちろんワインはサービスされておりますけれども、それ以外にも世界中のワイン取り扱いましてですね、料理とのを楽しんでいただくようになっています。So in addition to our original property in western Paso Robles in the Adelaida district, where we have several locations that we've developed, we also have properties in the El Pomar district in east central Paso Robles, as well as the Geneseo district, which was a more recent acquisition. And the El Pomar district is particularly effective for our Merlot production, where Adelaida is an excellent place up on hillsides to grow our Cabernet Franc. 加えましてですね、そのウェスト、ごめんなさい、西の、アデレーダディストリクトですねの他にもですね、さまざまなところに、所有地持っているわけなんですけれども、エルポマールですね、こうちょっと、東側にありますエルポマール、それからですねジェネセオディストリクトってあるんですけれども、そのエルポマールのすぐ北ですね、そこにも、畑を持っております。でエルポマールの方はですねメルローがここから、来ていまして、そしてですねカベルネ・ソービニョンやカベルネ・フランというのはですねアデレーダ、のところの、特にですねこう丘の斜面にあるような、そういったところのブドウの、を使っています。So we have grown with many additional properties and estates, as well as with many partner growers in other parts of Paso Robles. We're sourcing from 8 of the 11 nested AVAs within Paso Robles for many of our other wines. で他のワインなんですけれども、たくさんのですねパートナーと契約を結びまして、ブドウをですね貝ブドウでワインも作っているんです。11の小地区から8つの AVA、そこからですねブドウを供給してもらっているんです。We also were honored as a Winery of the Year by Wine Enthusiast in 2015. So that was a nice honor for our winery. そしてですねワインエンスージアスト誌から2015年にワイナリー・オブ・ザ・イヤーという素晴らしい賞をいただいて、それをとても誇りに思っています。And we continue to have high-scoring wines from many of the publications, particularly for our best-known blends like Isosceles, Justification, Savant, and other wines available at the winery. We're very proud to have our presence here, and we hope you have a chance to taste the wines in the main tasting.Aside from the justification that's in front of you. でですね、それ以外にもですね本当にたくさんのワイン作っているんですけれども、そのいずれもですねたくさんの素晴らしい評価をいただいております。アイソセレスにしてもそうですし、ジャスティフィケーション、それ以外にもあるのでね、もしよかったら皆様テイスティングルームに来ていただいて、そういったワインを飲んでいただければと思っています。Thank you for joining us and hope you have a delicious tasting. Enjoy. 今日は来てくださってありがとうございます。Thank you, Joe. So Joe mentioned some great things about sourcing from all over our AVA. And so many of the brands already today with Austin Hope, who sources from all over, Justin, and funny enough, even some wines, the Patalin line of the Tubeless Creek wines are sourced from multiple AVAs. でですね、この11の小地区があるわけですけれども、それぞれ今までですね3人の方登壇していただいた方すべて皆さんいろんなところからブドウを供給してもらっているということが分かったと思うんですけれども。So we're going to talk more about soil now, with a little bit of an audience participation element to it. ではですね、もう少し土壌についてお話ししたいと思いますけれども、ちょっと皆さんこちらに注目いただけますか。We talk a lot about calcareous, and that was in our video earlier, but calcareous rocks. We brought some rocks with us. でたくさんのですね、言葉で石灰質土壌というのが出てきたと思うんですよね、ビデオの中で。それについて語りたいんですけど、私が持っているのが、パソロブレスから持ってきた、この大きな石、これが石灰質の土壌で岩です。So we talk about how the calcareous soil kind of acts like a sponge.where it actually is able to soak in water, and that's what allows many vines to actually find moisture, even in the hottest of days of summer, where the irrigation doesn't necessarily have to come from humans. It's really coming from the ground.
でこの石灰質土壌なんですけれども、これですね、スポンジのように水を結構しっかりと吸い取ってくれるんですね、吸収してくれるんですね。なので保水性にすごく長けていて、なので真夏のとても暑い時でもですね、灌漑をしなくても、人工的に灌漑をしなくても、地下からこの土壌によってですね、こう保水を、根っこに水を与えることができるというふうな、土壌なんです。And I want to demonstrate that by putting some of these rocks into water where they will start to soak up the water and they will also bubble. So I encourage you, I'm going to put 2 of these glasses out, and for this side to pass it along and back and this side to pass it along and back. I encourage you to also listen to it, and I'll do that right now. それではですね、この2つのグラスに少し小さめのですね、石灰岩を入れまして、これを皆様に回していきます。2つあるのでね、こちら側とあちら側、右側と左側と順番にこう回していってほしいんですけれども、ぜひですね、音を聞いてほしいんです。So here, maybe it'll translate on the... 聞こえますかね。Okay, so I'll pass these around. ちょっとこうプチプチプチっていうのが聞こえたかなと思うんですけれども、He asked if it was drinkable. これ飲めますかということだったんですけど、 It's actually, that's Paso Robles sparkling water right there. そうですね、パソロブレスのスパークリングウォーターですね。冗談ですけど。But what's happening is a gas exchange. It's essentially soaking in water and letting out oxygen. これは何が起こっているかというとですね、水の中に入れることによってですね、その分しっかりと、吸収していきますよね、水を。でもその時には酸素をですね、取り出しているというか出しているわけですから。なのでそれのガスなんですよね。So what this is demonstrating, though, is think of this type of material deep down underground. So it's not exposed to the elements. Rain isn't hitting the rock directly, but rather soaking through the topsoil and down deep into what would be the subsoils of this calcareous material. でですね、こういったタイプの土壌がですね、そこにやっぱりあるということはですね、まずはですね、表土層というのがあって、その下にですね、しっかりとこのサブソイルとしてですね、石灰質土壌があるわけで、そうするとですね、そこから直接、根が吸収していくわけではなくて、その周りからですね、しっかりとしたモイスチャーがあるというか湿気があるということで、そこから根がですね、しっかりと水分を汲み取るというようなことになるんですよね。So rain is incredibly important for our region, of course, because as it soaks through, it is held by this type of material. なので本当にですね、雨というのがとても重要なポイントになってくるんですけれども、この雨というのがしっかりと降って、そしてですね、土壌の下の方にあるこの石灰質土壌、これがしっかりとですね、スポンジのようにその雨水を吸収して、それをずっとホールドしていると、そういったことになるわけです。Now, while we have 30 different parent soil series, 4 basic types of soil exist in our region. で私たちですね、30種類ほどですね、土壌の種類というのがあるんですけれども、それぞれ今映っている4つの、主な土壌タイプに分けられるということがあります。So the calcareous stuff that we're demonstrating today, of course, is kind of everywhere. Remember, we're an ancient seabed, and this is essentially millions of years of calcium bones and shells and the like compressed over time to create this material. でですね、このエリアなんですけれども、やはりですね、古代、昔は海の底だったわけですから、それがですね、何百万年もかけて、貝殻や、そしてですね、その石灰質のものがですね、しっかりとこう圧縮されて、そしてこの土壌になって、隆起して、ここに存在しているということになるわけです。But we also have clay and sandy loam. Clay can retain water, but it does dry out when it gets warm in the summer. Sandy loam is very porous, so it drains all moisture through it and doesn't retain it. でさらにですね、この石灰質土壌とともにですね、どれだけの粘土質土壌とそれからサンディロームですね、砂質のローム層、これの組み合わせというのが大事になってくるわけなんですけれども、例えば粘土質土壌というのは確かに水をしっかりとこう保水するんですけれども、しっかり保つんですけれども、ただ夏の間早く乾いてしまうということがあるんですよね。で砂質ローム
砂質ローム土壌はですね、逆に、とてもです、排水性が、良すぎるというか、すぐに流れ出てしまう、こういった特徴があります。These different soil types provide different positive effects for the vines, where the calcium in the calcareous soil helps with the retention of acid, making very acid-forward grapes. Say the clay soils actually will help with the development of aromatics and color in grapes because of the strong rigor that happens from the clay-type soils. で、これらの組み合わせによってですね、できるワインというのも変わってくるわけですけれども、例えば、石灰質土壌のところっていうのはカルシウムが豊富なんですよね。そうするとですね、しっかりと酸を保ってくれるっていうような役割をしてくれます。そして粘土質土壌は今度はですね、しっかりとアロマですね、香りとそれから色調をしっかり濃くしてくれる、そういった役割というのもあるわけです。This helps support why so many wineries like to source from all over the AVA, so they're able to create blends that take advantage of maybe the acid from calcareous soils and the color and richness, say, from some of the other soils like the clay. でですね、そういったところから言うとですね、さまざまな AVA からブドウを供給してもらって、それをブレンドして作るということで、例えばですね、カルシウムから来る酸ですね、酸味、それから粘土質土壌から来る果実味豊かなワイン、それらをうまく組み合わせることによって、パソロブレスというワインというのがまた成り立っていくわけです。And while we do have all these other soil types in Paso, we constantly come back to this calcareous stuff because it is very unique for our region in where it lies kind of almost on the surface. でですね、これを見ていただくと、お分かりになると思うんですけれども、パソロブレスというのは他にもどこにもないぐらい、この石灰質土壌というのが本当にですね、表土層にまであるところにもあるんです。このような写真のところなんですけど。So in this case, you can see the very thin layer of topsoil that exists, and right below it is this calcareous type material. And these fissures here are emblematic of how roots are able to dig down deep to find moisture in the rock. でこの写真の通りですね、本当に表土層は本当に薄くてですね、もうすぐ下に石灰質土壌が広がっているということが見て取れると思うんですね。そして今手で示していたところがあると思うんですけれども、この割れ目ですね、この割れ目に沿って根がしっかりと奥深く根付いていまして、しっかりとですね、この水分を補給できるようなところを探してですね、しっかり根を張るということになるわけです。And so remember, it's an ancient seabed, meaning that this was under the ocean millions of years ago. And so as animals died and their bones and shells fell to the seafloor, they would create layers. And those layers are essentially sedimentary stone. で昔海の底だったと申し上げましたけれども、ある場所ではこのようにですね、古代の海底が見て取れるぐらい何百万年にもわたってですね、動物の死骸、それから動物の骨ですね、骨やそれから貝、そういったものがですね、しっかりとレイヤーになって残っている堆積土壌というのも存在しているわけです。Those layers become horizon lines that you can see here as these layers of rock have been developing over millions of years. でこのように水平になって現れているというのがですね、年代が分かれているところっていうのが分かると思うんですけれども、このようにですね、ゆっくりと何百万年もかけてさまざまな地層が横に水平になって見えているということになります。And so one of the vineyards actually, come on up, you can head over there, yeah. One of the vineyards, though, that has a lot of this calcareous type material, even right up on the surface, you can kick these rocks, is one of the vineyards that is a source vineyard for Big Red Monster. でそういった、カルシウムの多いですね、カルケリアスですから石灰質土壌が多いところ、例えば蹴ってみたらですね、もうすぐに、石灰岩が広がっているというか、蹴ることができるような土壌、そこから生まれるワインをこれから紹介したいと思います。ビッグレッドモンスターです。So I'd like to introduce Evan. He is the Director of Sales and Marketing for Big Red Monster. ではですね、ザ・ビッグレッドモンスターのエヴァン・ネルソンさんですね、ディレクター・オブ・セールスの方に来ていただいています。よろしくお願いします。Thank you. こんにちは。乾杯。乾杯。ありがとうございます。So we are the Big Red Monster at Paso Robles.
私はですね、ザ・ビッグレッドモンスターの、パソロブレスにある、ワイナリーです。Yeah, so with the Big Red Monster, this is a Zinfandel. This has 75% Zinfandel and then a little bit of Petite Syrah and Tannat to help blend in. このジンファンデルなんですけれども、75% ジンファンデル、18% タナ、プティシラというふうにですね、ブレンドしているものなんです。Lots of foreign countries think of California as a Zinfandel country, and we absolutely love that. で、カリフォルニアはとてもジンファンデルで有名なんですけれども、私たちとてもそれを嬉しく思っています。The Tannat in here will add some grip, a little bit of tannin structure. タナはですね、しっかりとした口をですね、ギュッと掴むようなタンニンが、を与えます。The Petite Syrah will add, will darken the fruit. It's like squid ink, very, very dark and flavoring. でプティシラーはですね、ワインにとても、黒っぽいですね、果実味、それから色を与えます。Our label with the Big Red Monster is Artemis, the goddess of the hunt and the moon, slaying a manticore. A manticore is a mythical creature with the head of a lion, the wings of a dragon, and the tail of a scorpion. でですね、このラベルなんですけれども、アルテミスというですね、狩猟の女神がここにあるんですけれども、それがですね、と月の女神ですねを表しているんですけれども、それがですね、なんていうのかな、怪獣ですね、怪獣なんですが、頭がライオンで、そしてですね、羽がドラゴン、そういった空想上の生き物なんですけれども、これをハントしているようなラベルになっています。Our alcohol content is 15% alcohol, so pretty high, but it's not necessarily very hot on the palate. で 15% のアルコール度数がしっかりあるんですけれども、でも口の中でですね、そんなに熱いというか、アルコール度数がしっかり感じるという感じではないと思うんですよね。Dark flavors of plum, dried plum, a little bit of dark cherry, Bing cherry. Those are all examples of Paso Robles type fruit. でですね、本当に黒っぽい果実広がっていると思うんですけれども、プラムですね、それから乾燥したプラム、ダークチェリー、このようなものというのはですね、パソロブレスの果実味を表す表現をしているような、そういったワインなんですね。Our slogan is "Slay it," which is an empowering phrase. どうやって訳しましょうかね。スローガンはスレイトっていうふうに言うんですけれども、応援しているような、Should we give とか頑張れとかそんな感じだと思うんですけど。Should we give an example of how to use slay it? Yeah. So if you wanted to do something, say you wanted to climb a mountain and you wanted to cheer somebody on to do something big, they would say, "Hey, I want to climb a mountain," and you would say, "Slay it." で使い方なんですけれども、山登りをするとか高い山に登るときにですね、これから行くんだって言った人に対してですね、slay it っていうふうに言うそうです。なので多分応援するような言葉だというふうに、だと思います。We're very excited to be here in Tokyo and Japan amongst all of the Paso Robles wines. We're big Paso fans in general. So, arigatou gozaimasu. はい、ありがとうございます。私たちは、このワインをですね、東京で、皆様にお見せできることをとても嬉しいと思っています。ありがとうございます。Thank you very much. So again, Evan Nelson, I forgot to mention his last name, Nelson. So thank you. He'll be at his table pouring some more wine. So thank you very much. I forgot to mention also that the location of this vineyard is in the Willow Creek district on your map. で、ちょっとエヴァンのですね、ラストネームを言うの忘れてました。ネルソンさんでしたっていうことと、あとはよかったらブースに行ってくださいねっていうこと、あとはですね、もう一つ、このディストリクトがですね、ウィルソンというところなんですが、ウィルソンクリークというところです。I'm trying to point out where some of the wines are coming from our different districts, even though so many are sourced from all over. でもね、本当にパソロブレスというのはさまざまな松竹からのブドウを、いかにブレンドしてうまく作っているかということをお伝えできればというふうに思っています。Located in the Adelaida district for our final wine is Dow Family Estates, and I'd like to introduce Maeve Pesquera with Dow Family. She is the senior vice president there.
はい、それではですね、次の、ワイナリーに行くわけですけれども、ダオファミリーエステーツというところから、来ていただいていて、ダオはですね、このアデレイダディストリクトに、位置しています。彼女は、メイブ・ペスケラさんと申しまして、彼女はバイスプレジデントの方ですね。はい、よろしくお願いします。Thank you so much for having our beloved wine region here with you today. It's an honor for us to share these wines with you. 今日本当にですね、ここに来させていただいて光栄ですし、私たちのワインを飲んでいただけることも嬉しく思っています。Our winery, Dow Family Estates, was founded by two brothers, George and Daniel Dow, and they were born in Beirut, Lebanon, back in the late 60s or early 70s. まずですね、ダオなんですけれども、このワイナリーは2人の兄弟が、作りました。ジョージとダニエルなんですけれども、彼らは、レバノンの、ベイルートで生まれました。The first rocket that was launched in the Lebanese Civil War hit their home, which caused them to be very wounded, physically wounded, and they had to make the difficult decision. The parents chose to flee the country, and they fled to France. そしてですね、レバノンの、大きな、戦争起きたというか、戦争があったと思うんですけれども、この戦争でですね、まず一番初めのロケットが自宅を直撃しまして、本当に大怪我を負ったんですね。で、そこでですね、両親はもうここの地にはいられないということで、フランスに亡命したんです。And it was in France, after the family was settled, that as a young man, Daniel, who is now our winemaker, fell in love with wine. His father just loved wine, and one time he came home so excited about some wine he had purchased. And this wine, he shared a little bit with the children at night, a little bit at dinner. And Daniel just said, "Oh, what is this? Please don't water mine down." He could smell and taste in a different way. And this wine was Chateau Cheval Blanc. で、フランスでですね、さまざまなことがありましたけれども、しっかりとですね、家族を、養うためにお父さんも頑張って、落ち着いた頃にですね、2ケースの、ワインを買って帰ってきたんですね。もうすごく喜んでお父さん帰ってきたわけですけれども、それを子どもたちにですね、少しずつ、グラスに入れたんです。で、そうするとですね、そのダニエル、もうずっとですね、こうワインメーカーに、今現在私たちのワインメーカーですけれども、このダニエルがですね、お父さんお水を加えないで、もう素晴らしい香りがするということでね、そんなふうなことを言ったそうなんですけれども、そのワインというのがシュバルブランだったんです。Yes, so he had a dream to become a winemaker, but in France there was no chance that an immigrant could become a winemaker in those days because it was a multi-generational family business in this time. So he had to kind of put that away in his heart, and 30 years later, here we are. で、ダニエルはいつもですね、ワインメーカーになりたいという夢があったんですけれども、やはりですね、亡命した自分たちにはですね、あまりチャンスはないというふうに思って諦めていたんですね。心のどこかにしまっていました。なぜかというと、フランスではですね、ワイン作りをするというと、何世代にもわたっても家族経営でですね、世襲制という感じで作られていることが多かったので、自分自身は少し諦めていたところもありました。The brothers chose to come to the United States to go to university, and they began studying engineering and computer engineering. And with Daniel's brilliant brain, he created a technology company, and they were able to save their family from financial ruin. They lived the American dream. そして兄弟はですね、アメリカに行くことに決めます。それはですね、エンジニアになるためだったんですけれども、そしてダニエルとても頭が良かったんですね。テクノロジーの会社を立ち上げて、今までとてもですね、経済的に苦しかった家族を全て支える役割をしました。But the whole time they were in tech, Daniel never let go of the dream to become a winemaker. He was always studying about wine, collecting wine, and drinking wine, of course. And the day they sold the company, he began looking for 8 years to find the perfect terroir. で、もちろんですね、そういったテクノロジーの会社を作って成功を遂げたわけですけれども、ワインメーカーになる夢を諦めたわけではなかったんです。この会社が成功しましてですね、その会社を売ることにしたんですけれども、その時のお金で絶対にワイナリーを立ち上げたいというふうに思いまして、8年かけてですね、もうパーフェクトなテロワールを見つけたのがこの地なんです。And for him, he wanted that terroir to have the calcareous clay soils like in Bordeaux, because he wanted to make Bordeaux wines that stand toe-to-toe with the best in the world. And so he came to Paso Robles in the Adelaida district, and our property is in Adelaida. We have the beautiful calcareous clay soils of Bordeaux and the climate of St. Helena and Napa, a very, very special terroir.
で本当にテロワールとても重要なんですけれども、やはりですねボルドーのような素晴らしいワインを作りたいと思った時に、石灰質土壌っていうのがですねとても魅力的だというふうに感じたわけなんですね。でこのパソロブレスのアデレイダというところを、見つけまして、ここに今日構えたわけですけれども、本当に美しい景観の美しいワイナリーなんですが、その土壌とそれからセントヘレナのようなですね、ナパバレですがそこ、素晴らしい気候も似ているということでですね、そういった暖かい昼間暖かいというところで、ここの地にしたわけです。And so we are at 2,200 feet, very high on a mountaintop and very close to the ocean, as Chris has explained, beautiful maritime influence there. It gives our wines beautiful fruit-forward flavors, but also minerality from the soils and that beautiful natural acidity from the maritime influence. で標高の高いところに位置しておりまして、2200フィートのところなんですけれども、本当にですね海がとても近いんですね。なので海からの影響というものがあるので、果実味はとても豊かなんですけれども、その果実の中にもミネラル感というのがとても感じられまして、そして自然な酸っていうのもですねとても溶け込んでいいバランスだと思うんですけれども、これも海からの影響ということになるわけです。And the wine we're sharing with you today is our flagship wine. This is the wine that Daniel came to Paso to make. This is called Soul of a Lion. And this is a beautiful Bordeaux blend. The first vintage this wine was released, it received the highest rating from Robert Parker of any Cabernet outside of Napa and Sonoma, and certainly in the Central Coast by far. でこのソウル・オブ・ライオンというのを皆さんに飲んでいただいているわけですけれども、もうまさにですねこのワインのためにこの地にやってきたと言っても過言ではないようなワインだというふうに自負しておりまして、これなんですけれども、やはりこのボルドーブレンドで作っているワインなんですが、これはナパやソノマ以外で最も高いポイントをですねいただいたワインということになります。This wine is named in honor of their father Joseph, who left the brothers understanding one thing, that life is going to be incredibly difficult. It's going to knock you down over and over, and every single time you have to get back up and come back roaring with the soul of a lion. でこれはですねお父様の言葉からですねこのソウル・オブ・ライオンという名前をつけたわけなんですけれども、やっぱりお父さんはですね2人の兄弟にどのようなことを教えてきたかというと、本当に人生というのは厳しいし、厳しいけれどもですねどんなに打ちのめされてもどんなことがあっても立ち上がらなければならない、そういったことをずっと教え込まれてきた。でそれがですねやっぱりこのライオンの魂というか、そういったところからこのラベルの名前になったわけです。And this is the 10-year anniversary vintage of Soul of a Lion. So we have a beautiful red on the label to commemorate that. This is always Cabernet Sauvignon, about 80% this vintage. Cabernet Franc is the second grape, and a little touch of Petit Verdot, aged for 22 months and 100% new French oak. でこのですねラベルなんですけれども、この2020年がですねちょうどこのソウル・オブ・ライオンができて10周年ということで、ラベルも赤くしているんですね。いつもは違う色なんですけれども、でということでこの赤というのがですねこの10周年を表しているということと、いつもだいたいカベルネ・ソーヴィニョンが 80%、その次にカベルネ・フラン、そして少しだけプティベルドを入れているというようなスタイルになっています。そして樽熟は22ヶ月しておりますね。はい、フランス産の樽です。We thank you so much for coming today, and we look forward to welcoming you to our beloved Paso Robles. Thank you. 本当に皆様ありがとうございます。パソロブレスによかったらぜひ来てください。Thank you, Maeve. That was great. Maeve talked a little bit about Cabernet Sauvignon, as did Melissa earlier. So did Joe. Cabernet Sauvignon makes up about 50% of what is grown, more than 50% of what is grown in the region. はい、先ほども、メリザがねカベルネ・ソーヴィニョンについて話してくださったり、他の方も話してくださったんですけれども、大体ですねパソロブレスには 50% のカベルネ・ソーヴィニョンが植わっています。What we've tried to put in front of you, though, today is a very diverse tasting, so you're getting a sense of the region. Zinfandel was featured, definitely some Cabernet Sauvignon and Bordeaux-style blends, but also Rhone and Rhone-style blend was put in front of you today, too. で本当にですねそこさまざまな多様性に満ち溢れているワインを今日は、試飲していただいているんですけれども、ジンファンデル、カベルネ・ソーヴィニョン、ボルドーブレンド、そしてローヌ系品種ですね、ローヌスタイル、さまざまなものが、作られている、それがパソロブレスの魅力です。And what really makes Paso unique is that we don't play by that rule that a wine region needs to be one thing.
we see that we're able to grow many different varieties in Paso because of our wonderful growing environment. で本当にですね、このパソの素晴らしいところというのはですね、一つだけの要素ではないんですね。多くのことが重なり合って、それがパソの魅力というふうになっているわけですけれども、例えばルールにとらわれずにですね、さまざまな品種を植えることによって、その個性がパソロブレスそのものというふうに言えるわけです。So we celebrate that diversity. But what's also influential to that diversity is the fact that we are made up of mostly a lot of very small brands. These are owner winemakers that are able to pursue their dream, pursue their passion to create wines that they want to make and not necessarily what they need to sell. でこの多様性というのはですね、本当に広く言うとですね、やはりその多様性を使ってワインを作ることができるということは、このパソロブレスのワイナリーというのはほとんどがですね、小さい生産者さんが多いんですね。家族系の小さいワイナリーが多くて、それぞれのですね思いというのがちゃんと反映できる、もう昔ながらのルールにとらわれていない。ですからその夢や情熱、これをですね追いかけて、それをグラスに表現できる、ワインとして表現できることがさらになる魅力だと思っています。And that could be a dangerous proposition because they're just making wine that they're selling for direct to consumer. But as our popularity grows as Paso Robles, and as brands like Dow and Justin and the others are able to attract people to Paso, they're able to discover new brands, new small brands, who someday might be like these others that are now here in the market with you. でですね、もちろんですね、そういったマーケティングの点から申し上げますとですね、さまざまなブランドというのは立ち上がっているわけで、そうするとさまざまなスタイルがあるということで一貫性がないようには見えるかもしれませんけれども、例えばダウ・ジャスティンのようにですね、素晴らしいクオリティのあるワインが先頭に立っていくことによってですね、私たちがさらに新しいパソの魅力、パソロブレスの生産者さんたちのいろんなブランドの魅力というものが発見できることにつながる、というふうに思っています。And so as we wrap up this tasting, I wanted to now open it up for questions. We have about 15 minutes left, and so if we have any questions in the audience, love to entertain those. I know we don't have all of our winemakers here, but we do actually still have Maeve. So if you have questions for Maeve or for myself, please. Madoka has the microphone. もしよかったらですね、何かご質問をお受けしたいと思います。どうぞ。すみません、どうもありがとうございます。今日はメイブさんが残っていらっしゃるので、以前ダオさんのワインですごい感動したワインがありまして、それがカベルネフランのワインだったんですね。カベルネワインを100% かどうか分かりませんけれど、カベルネフランを80杯以上入っていたと思います。で今日は残念ながらブースの方にはない模様みたいですけど、でパソレブスのロブレスのカベルネフランって素晴らしいなってその時思いまして、で今日ちょっとパソロブレスのブースいろいろ回ってみたんですけど、ジャスティンさんがカベルネフランとメルロのアッサンブラッジですね出されて、あれもやっぱり素晴らしいなと思いました。で今のやっぱりセパージュ見ても、メルロその他の赤のワイン品種の中に隠れちゃってるのかなという感じで、はい、カベルネファインというのはすみません、フランというのは品種的には私すごい大好きな品種なんですけど、パソロブレスはそんなにまだメジャーな、あとそれからですね、ダオさんはやっぱりシブラブランへの憧れがあったので、やはりカベルネフランをやはり特化して力入れていらっしゃるんでしょうか。お伺いできると思います。はい。Actually, he was moved by one of the Cab Franc from Dow, and because of Cheval Blanc, is that any special memories to devoted to Cabernet Franc? To Cabernet Franc, Yeah. yes. So I don't know if this is on, but It should be on. I always say Daniel's first love was Cabernet Sauvignon. But he just has a super strong affinity for Cabernet Franc. And Cabernet Franc in California tends to struggle to ripen. But where we are in Dow Mountain, in the Adelaide district, it ripens just beautifully. And so you don't have, you have a touch of the pyrazines, but just
a nice amount of pyrazines, but it's just beautiful and lush and velvet. And his first 100-point score was on a Cabernet Franc from Dow Mountain. So he loves Cabernet Franc. And again, with our diversity and our calcareous clay soil, we can grow the Bordeaux varietals very well. But as you know, calcareous clay is also in Burgundy, it's in the Rhone region, and is, of course, in Bordeaux as well. So to Chris's point, many varieties are very happy in Paso Robles. そうですね、ダニエルが一番好きなのはカベルネ・ソーミニョンではあるんですけれども、やはりカベルネ・フランに対する思いというのもすごく強くてですね、特にカベルネ・フランというのはカリフォルニアではちょっとですね成熟するのに難しいというか、そういったところもあるんですけれども、ただパソロブレスの私たちの場所というのはですね、とても成熟に向いている、カベルネ・フランが向いているなというふうにも思いますし、特にピラジンですね、ピラジンが少し感じられるけれども、それがトゥーマッチではない、少しあるぐらい、そのちょうどいいバランスで作られるんじゃないかというふうに思うし、特にですね、私たちが初めて100点をもらったブドウ品種っていうか、そのワインがカベルネ・フラン 100% のものだったんですね。なのでそれはとてもやはりですね、思い入れがあるものだというふうには言えると思います。その特にあとは石灰質土壌ですねっていうのが、石灰質土壌というのはもちろんさまざまなところでありますし、ブルゴーニュやローヌ系のローヌでもですね、石灰質土壌と粘土質土壌の組み合わせっていうのもあるわけですけれども、ここの私たちの土地ではですね、そういったいろいろな石灰質土壌とその他の組み合わせということで、さまざまな品種も植えられるので、とても面白いなというふうに思っています。Thank you. The question that he asked reminds me of something I didn't mention, which is now with these new districts, oftentimes people ask, what is growing best in what region? で今ね、今の質問でちょっと思い出したんですけれども、よくですね聞かれるんですけれども、こういう新しい、ね、松竹ができていますけれども、この中で一番いいところはどこというふうに聞かれるんですね。And we're only 10 years in right now, but we are starting to find that Cabernet Franc does well in the Adelaida district. We're seeing that Merlot does really well in El Pomar. We're seeing that Petit Syrah really loves the Estrella district, as does Cabernet Sauvignon. Estrella? Okay, yeah, so And one more? El Pomar for Merlot, Okay. Adelaida for Cab Franc, Estrella for Petit Syrah. でまだですね、この松竹できて10年ほどなのでですね、しっかりとしたデータというかっていうことはないんですけれども、やはりこの10年間やってみて思うことが、アデレータディストリクトではカベルネ・フランがやっぱり素晴らしくできるな、そしてエルポマールでできるのがメルロ、そしてプティシラーはエストレアっていう北の方ですね、そこのディストリクト、この辺りがですね、とても適している、それぞれに適しているんじゃないかというふうに思ってきています。But I think we still have many years to go before we can really plant a flag in the ground in these specific AVAs to say they are best for one certain variety and one certain variety only. I'm honestly not sure that'll ever happen, but I think with these AVAs, we're learning as we go, and we're now slowly but surely making better and better wine from Paso Robles. でですね、やはりそんなに経っていないのでですね、本当にここがこの品種っていうふうにですね、旗を立てていけるかというと、まだちょっとそれは分からないんですけれども、ただそういう方向性に向かっているなということは感じますし、もしかしたら何年も経ってもですね、やっぱりここはこの一つの品種ではないよねっていうふうになるかもしれないんですけれども、ただ少しずつ本当に品質は上がってきているというふうに感じております。We have time for any more questions. もう少しご質問よ We か have ったら。 another one over there and one right here. So we have 2 questions, 3 questions still. So let's go with this gentleman here, and then we have a lady in the back after. Okay, thank you for a very nice seminar today. Thank you very much. I'm very impressed with Dell. My question here is competition between the wine regions. If Cabernet Sauvignon is the best grape variety in your region, you have to compete with Napa. Or if you have to impress diversity in your region, maybe you have to say something better, something
completely different, like Grenache, Syrah, or even some Italian variety or some Spanish variety. But today I saw Zinfandel, but not something different from like something besides Bordeaux varieties. So my question is, are you going to promote Cabernet Sauvignon as the religion or promote diversity as a religion? Great question. Do you want to repeat that for everybody in Japanese? ご質問、私が日本語でも大丈夫ですかね。すみません。パソロブレスでカベルネ・ソービニョンというのはとても素晴らしいダウのワインも素晴らしかったんですけれども、もしこうリージョンとしてそのパソロブレスの地としてですねプロモーションをするには、そのボルドー系の品種を、カベルネ・ソービニョンを推したいのか、それともですねそれ以外のやっぱ多様性をしっかり推していきたいのかというご質問でよろしいですか。はい。So a little secret. Even though we grow 52% Cabernet Sauvignon, a lot of the Cabernet Sauvignon grown in our region does leave our region. It goes into sometimes that 15% that can be in a Napa Valley wine, or it can go to Lodi, or it can be found in a California wine. And so while a lot of producers make Cabernet Sauvignon and make it and do very well with it, what you'll find is there's a lot of producers who don't even touch Cabernet Sauvignon in their portfolio. でもちろんですね先ほどもお見せしましたけれども半分はカベルネ・ソービニョンということでなんですけれども実はですねこのカベルネ・ソービニョンすべてがパソロブレスで使われて作っているわけではなくてですね例えばナパとかロダイに 15% 以下ぐらいでですねブレンドされていることもあるんですよね。なのでここで例えばそのブドウ栽培農家さんがカベルネ・ソービニョンを作っているからといってそこでそれを使ってワインを作っているわけでは実はないんです。これがシークレットなんですね。So we definitely celebrate diversity for our region. We know that that is not the norm in the wine industry. The wine industry and that paradigm says you have to be a blend or of some sort of certain grapes, or your region is a certain grape. We traditionally have not played like that, and we will continue to not. Instead, we will celebrate the brands that are doing very well with Cabernet, or doing very well with Syrah, or maybe it's Sangiovese, and that's how we see ourselves moving forward in the future. でやはりですね先ほどのことからも多様性をやはり推していきたいというふうにはやっぱり思っているんですね。そしてですねそれぞれのワイン産地というのはここのワイン産地だとこれというふうな品種とかですねっていうことをきちんと謳っているところもやっぱりあるんですけれども私たちは今までもパソロブレスだからこれっていうことを言ったことはないんですよね。でこれからもそんなふうにですねその伝統に従ってとかこれからもカベルネ・ソービニョンだとか、ジンファンデルだっていうふうに歌わずに例えばカベルネ・ソービニョンと何かのブレンド、シラーに何かを入れたりそしてサンジョベーゼを作ったりっていうようなですね、枠や型にとらわれないことを、推していきたいということでしょうかね。はい。I hope that answers your question. You're welcome. ありがとうございます。 I think we have another question here. A lady. Yes. Back there, yes. And we can come back to you if you like. パソロブレスの素晴らしい可能性を表してくださるワインとあとセミナーをありがとうございました。あと土壌のことでご質問があるんですけれども石灰質土壌のことを結構強調してお話しくださったかと思うんですけれどもそれというのは今その地図上にあるABA のサブリージョンのほぼ全てのところにかなり石灰質土壌の色が濃く現れているのかその中でも特にこの地域はっていうような地域がもしあるのであればそのこととそれとそこでよく育つ品種ということに何か関係があれば教えていただけますでしょうか。It was a great seminar and also wine to show the possibility and potential of Paso Robles. Thank you very much. And actually, the calcareous soil you guys talk about a lot, but is there any whole region has that soil, or is anywhere that typically or deeply that heavier
calcareous soil from the 11 AVAs. Okay. And if there's matching more of the varietal, then please let us know. Okay, great question. So the Adelaida district and the Willow Creek district tend to have the most visual representation of the calcareous soil that can be on the surface. まずですね、アデレイダディストリクトとそれからウィロークリークのところ、これがですね、本当にもう見てもすぐに分かるぐらいですね、しっかり石灰質土壌が広がっているところがあります。So varieties that do well with higher acid levels will tend to grow pretty well there, but that doesn't mean that, how best to put this? So all varieties really are grown in all regions right now. That's still where we are. But as we learn sites and what certain sites do, like certain very specific vineyards, then we're able to practice that, which is matching a varietal with that site. I hope that makes sense. でですね、やはり、そういったところ、その石灰質土壌がたくさんあるところというのはですね、やはり、高い酸の、ラベルのあるですね、品種というのが植えられるというのがやはり基本的にはあるんですけれども、ただですね、パソロブレス、この大きな全体的にさまざまなものがやっぱり植わっているというのは事実でございまして、ただここのサイトにはこれが合うっていうふうに思ったものにはですね、やっぱり、それぞれ適品種を植えているということなんですけれども、それでちょっと答えになっているかしらということなんですが、大丈夫ですかね。ありがとうございます。I hope that makes sense. I can also talk about the different soil types within the different AVAs, but I think we're running out of time, and we do want to have one more question right here. Okay. ありがとうございます。本当にシンプルな質問で申し訳ないんですけども、パソロブレスの11のサブ AVA ある中で白塗りの場所が2箇所ぐらいあるんですけども、この白塗りってゆくゆくは12、13の場所になるのかで、それがなるとしたら何年後とかで見据えているのかっていったところです。So there's like a white section, blank out section. Yes. What happened with those, or is there anything that you are going to do Oh, for AVAs that's for the future? Yeah, that's a great question. So the white sections, the first one is in the middle. That's the city of Paso Robles. So that's the city limits. まず真ん中のところのパソロブレスの地ですね。そこはパソロブレスのなんていうのかな、町なので、そこはもう農業として入らないそうです。This portion here, it's actually really mountainous and very, very steep and hard to access. And so there aren't really any plantings of substance there in that section. で向かって右側の方のですね、白いエリアというのはですね、かなり山あいがもう厳しいところでですね、なかなかアクセスもしづらいエリアだそうで、なのであまり植物を植えるのに向いていないエリアだそうです。And then this section up here, some of it is actually this upper section up here. Some of it is actually military land. So when we drew the original lines for the AVA, we kind of just went really big. But so this land up in here in these corners are just not accessible and probably plantable, but it's the way it laid. 多分植物何か植えることはできるんですけれども、なんか軍が所有している場所も含まれていて、とにかくこの AVA を作った時にはもう広くという感じで境界線を作ったようなんですね。なのでここはでもやっぱり適してないかなということで白いところだそうです。And then here there's a town called Atascadero, and there are some plantings here, but nothing of substance either. でそのタスカデロという町があるところも、向いていないかなというところなんですね。Okay, so I'll leave you with this. If you want to come up and have a look at now, these rocks have been soaking for a little while, so they've actually doubled their weight. So you can compare these wet rocks with the dry ones, and you'll see how heavier the wet ones are.
And plus, I didn't pass this one around, but this rock, while it looks like it's a big, heavy rock, this is also a giant sponge, and you're welcome to come up and check it out as well. でもしよかったです、この後皆さんね、多分ですね、水の中に入っている石はこう2倍の重さになっているはずなんですけれども、それをちょっとこう確認してもらってもいいですし、大きな石あるんですけど意外と軽いんで、それもちょっとね手に取ってみてもらえればと思います。And thank you very much. Thank you to all of you for being here. Thank you very much, Wine Institute. Thank you, Kana, for translation. Madoka, for all the work that you did today to put this together. And thank you so much, everybody, for sitting through our presentation. Really appreciate you being here. 皆さん本当に今日はありがとうございました。以上をもちましてパソロブレス思ったよりもクールかもを終了いたします。なお本日は17時30分まで試飲会を開催中です。パソロブレスより10社の生産者およびカリフォルニアより多数の生産者が来日しております。ぜひお時間の許す限り試飲会をお楽しみください。なお、帰られる前にですね、お手数ですけれどもグラスに入っているワインをですね、陶器カップに移してお帰りくださいませ。皆様のご参加心より御礼申し上げます。ありがとうございました。